Baengh orn njiec aanx. Good afternoon. Juangv nyei fai? Diuh mbiungc gorx. Kuh yiem daaih. Janx-Taiv mienh gorngv, Uv, yuoqv gau dingc aqv. Mbuo naaiv mbuo gorngv juangv deix ninh mbuo, ninh mbuo yuoqv, ninh mbuo yuoqv, ninh mbuo cuotv hanc haic mv kuh yiem. Ninh mbuo baengh orn nyei taux zungv mienh muoz-doic orqc. Longx hnyouv zipv taux mbuo ganh hmuangv doic zungv bieqc daaih ceng Tin-Hungh. Welcome haih ni. Liuz aengx mbuo zipv taux ga'nyiec nyei, maaih haaix dauh daaih caux yie mbuo daaih zoux leiz-baaix da'yietv nzunc maaih fai, fai yiem go nyei maaih fai? Any first time visitor or from other churches? Maaih fai nyei, mv jiez sin fai nyei, mv mbuox mbuo fai? Mv zuqc nyei oc. Yie jangx zuqc zinh ndaangc fu'jueiv mingh taux ndau mingh heuc souv jiez sin naaiv haiz lamh deix cuotv hanc oc. Hnangv nor maah. Mv baac duqv hnyangx baav mv baac naaiv, yie fai naaiv daaih zuqc haiz gamh nziex deix nyei yie mv baac da'hnangv zinh ndaangc gorngv waac, nduov, hiuv duqv mbuo ngaanc lorqc mv baac nduov, ganh gamh nziex nyei. Baengh orn nyei orqc, nduov, laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duih mbiungc longx haic ih hnyangx. Ndoqv yaac buangv nzengc aqv, backyard yaac laaic mbaang nzengc aqv. Nda'maauh daaih. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih wuom. Mbuo mv maaih haaix dauh daaih caux mbuo nor, mbuo yaac mv zuqc mbaix buoz. Mbuo ganh nduov, zipv mbuo ganh duqv. Hello, mbuo gaengh ndiev deix maiv dorng zueiz naaiv, faaux mv dorh. Mv bung maaih nyei. Ok. Mbuo yietc zungv nduov gamh hnyouv nzingc nzingc nyei nduov, zorqv mbuo nyei telephone bungx faix mingh oc. Yie oix nduov, ba'hnoi yie gorngv haaix dauh nyei phone mbui naaiv, yie zuqc heuc ninh mbuo mbuox. Nyei bungx daic fai nyei mv baac gaengh haih dangh daaih maaih bungx. Deix ganh bungx nzauh lorqc. Ok. Ok, nyei mbuo gamh hnyouv daux gaux orqc, mbuo worship team get ready. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv bun yie mbuo duqv gapv zunv naaiv. Yie mbuo dorh zieqc Tin-Hungh bun lungh duih mbiungc, mv baac yie mbuo corc maaih biauv yiem jienv nqaai nyei siouv nyei Ziouv aac. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Yie mbuo tov Ziouv Tin-Hungh meih caux yie mbuo dongh yiem ih hnoi yaac tov Ziouv Singx Lingh tengx jienv yie mbuo, bun yie mbuo hnyouv haih nzingc nzingc ceng Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo maaih deix maaih lamh mun, maaih deix maaih you nzauh ziex nyungc kuonx hnyouv, mv baac yie mbuo norm ziangh hoc oix zunv dingc yie mbuo hnyouv ceng Tin-Hungh. Tov Ziouv bun yie mbuo la'kuqv deix yie mbuo nyei you nzauh nyei jauv, Ziouv aac, bun yie mbuo duqv juangc jienv ceng Ziouv oc. Yie mbuo dengv Yesu mbuo daux gaux. Aamen. Hello, baengh orn nyei fai? Baengh orn nyei, ok. Haaix zanc souv jiez sin daaih baaux nzung ceng Ziouv oc. 103 Green, mbuo lomh nzoih oix daaih gapv qaqv ceng Tin-Hungh. Sing it twice. 27 Green. Yie mbuo oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei en, ninh nyei hnamv caux ninh nyei qaqv. Go ahead. Yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei en, yietc liuz yie oix baaux, yie oix baaux, yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei en, yietc liuz yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei en. Yie zuiz-baengc zunv Ziouv nyei maengc, Ziouv ziepc zuoqv nyei, Ziouv ziepc zuoqv nyei. Yie zuiz-baengc zunv Ziouv nyei maengc, Ziouv maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, yietc liuz dorh yiem. Yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv, yietc liuz yie oix baaux, yie oix baaux, yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv, yietc liuz yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv. Yie zuiz-baengc zunv Ziouv nyei maengc, Ziouv ziepc zuoqv nyei, Ziouv ziepc zuoqv nyei. Yie zuiz-baengc zunv Ziouv nyei maengc, Ziouv maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, yietc liuz dorh yiem. Yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei qaqv, yietc liuz yie oix baaux, yie oix baaux, yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei qaqv, yietc liuz yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei qaqv. Yie zuiz-baengc zunv Ziouv nyei maengc, Ziouv ziepc zuoqv nyei, Ziouv ziepc zuoqv nyei. Yie zuiz-baengc zunv Ziouv nyei maengc, Ziouv maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, yietc liuz dorh yiem. Yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei en, yietc liuz yie oix baaux, yie oix baaux, yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei en, yietc liuz yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei en. 190. Daaih lorz Ziouv Yesu, maiv dungx dangx. nzueic duqv oc. Ndau wuov fongc horc deix tov cuotv nor oc. Hello, laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo longc deix mbiungc mv baac mbuo daaih duqv taux naaiv laengz ceng ninh, laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih mbiungc yungz naaiv gaeng-zuangx yaac mbuo duqv longc, laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih zanc nor ziouc mbuo daux gaux fongc horc oc, yietc zungv nqemh m'zing. Yie mbuo nyei lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, Ziouv yietc liuz zoux yie mbuo nyei Die, Ziouv yietc liuz goux yie mbuo, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Ih hnoi leiz-baaix hnoi yie mbuo duqv bieqc daaih zingh dinc daaih ceng Ziouv, taaih Ziouv taux norm ndaamv-dingh. Yie mbuo oix fongc horc yie mbuo hnyouv, fongc horc yie mbuo sin, fongc horc nyaanh nzuonx bun Ziouv zoux Ziouv nyei gong. Yie naaiv leiz-baaix dorngh yaac qiemx zuqc nyaanh daaih maaiz leiz-baaix dorngh. Ziouv aac, lengc jeiv nyei yie mbuo qiemx zuqc norm leiz-baaix dorngh, yie mbuo daux gaux daaih laauh tov Ziouv. Ziouv bun yie mbuo haih lorz duqv norm dorngx daaih bun yie mbuo Iu-Mienh duqv dorngx daaih ceng Ziouv, taaih Ziouv. Tov Ziouv mv dungx la'kuqv yie mbuo oc. Ziouv aac, yie mbuo tov nyei, yie mbuo laanh laanh tov nyei, tov Ziouv zipv yie mbuo waac, bun yie mbuo haih lorz duqv norm dorngx daaih ceng Ziouv, benx yie mbuo Iu-Mienh nyei dorngx. Yie mbuo laengz zingh Ziouv aac, ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo fongc horc bun Ziouv, laengz zingh Ziouv yaac tov Ziouv ceix fuqv bun laanh laanh. Laengz zingh Ziouv, dengv Yesu nyei mbuox fongc horc. Aamen. Okay, nzunc aengx souv nzunc nor. Okay, 233, Ziouv Yesu za'gengh hlo jiex. Ziouv Yesu za'gengh hlo jiex, ninh mingh jiex daaih nyei tuoqc naaiv, longc buoz nziaamv nzauh yie nyei. 606. Zueiz duqv oc. Nduov wuov mbuo nyei nzung baaux nzengc mbuo naaiv nor, mbuo zipv benx saeng faaux daaih douc Ziouv nyei doz oc. Baengh orn nyei njiec aanx oc. Hnangv zipv mbuo yietc zungv yiem go nyei fatv bieqc taux Ziouv nyei biauv, Ziouv singx dinc ceng Tin-Hungh. Laengz zingh mbuo Tin-Hungh. Laengz zingh ninh mbuo dorh nzung nyei guanh dorh duqv longx, haiz baaux duqv longx. Laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo. Yaac laengz zingh mbuo dauh dauh ih hnoi zueiz jienv naaiv yiem Ziouv nyei biauv, mbuo haiz a'hneiv haic fai? A'hneiv yiem Ziouv nyei nza'hmien mbuo gorngv, Haa^le^lu^yaa, ceng Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh za'gengh longx haic. Jiex daaih nor leiz-baaix mbuo jangx duqv nyei fai? Yie zunh nyei kuv fienx gorngv taux haaix diuc fai? Laaix mouc torngv jienv la'kuqv nzengc aqv. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Jiex daaih yie heuc mbuo zuqc saaix tiux, tiux taux dorngx mbuo ziouc duqv zingh nyeic nor oc. Mbuo la'kuqv mi'aqv, mv baac mv benx hnyouv. Ih hnoi mbuo aengx muangx gaax Tin-Hungh nyei waac hnangv nor mbuox mbuo. Ih hnoi nyei kuv fienx se yie aengx borqv jienv mingh bun mbuo mangc taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zoux weic Tin-Hungh nyei gong, weic mbuo Tin-Hungh. Maaih ziex nzunc mbuo hnyouv hnamv gorngv, O, yie nyei maengc naaiv yie zorqv bu-sux nzengc bun Tin-Hungh mi'aqv. Nqa'haav laai yie duqv haaix nyungc? Maaih haaix nyungc longx bun yie? Maaih ziex dauh zueiz jienv naaiv, mbuo zorqv mbuo nyei maengc, zorqv mbuo nyei hnyouv fungx bun Tin-Hungh nzengc, zoux Tin-Hungh nyei gong, maiv gunv duih mbiungc fai lungh horngx, taux zoux hnoi mbuo daaih zoux aqv. Zeiz nyei haah? Zeiz gorngv aamen oc. Weic naaiv mbuo hiuv duqv maaih haaix nyungc longx bun mbuo. Mbuo mangc gaax, mv jiex naaiv. Ninh gorngv, What kind of rewards believer will receive in heaven? Haaix nyungc zingh nyeic sienx nyei mienh duqv zipv yiem tin-dorngh? Haaix nyungc zingh nyeic bun sienx nyei mienh duqv zipv yiem wuov tin-dorngh? Mienh muoz-doic aac, weic naaiv mbuo cingx daaih a'hneiv, weic naaiv mbuo cingx daaih fu-sux Tin-Hungh, weic naaiv mbuo jorm hnyouv, weic naaiv mbuo mv ndortv hnyouv, hiuv duqv maaih norm zingh nyeic yiem wuov zuov jienv bun mbuo. Zeiz nyei saah? Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Tin-Hungh za'gengh longx haic, mbuo lomh nzoih gapv hnyouv daux gaux. Ziouv aac, dor-ziec Ziouv nyei en. Ziouv za'gengh longx haic, bun yie mbuo duih mbiungc fai cuotv nyutc, bun yie mbuo bieqc taux Ziouv nyei biauv, ceng meih, taaih meih. Tov yie mbuo hlang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, koi yie mbuo nyei hnyouv, koi yie mbuo m'normh, haih zipv duqv Ziouv nyei waac, Ziouv nyei doz. Tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux domh fin-saeng dorh jienv yie taan Ziouv nyei waac. Yiem Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Jiez gorn waac gorngv mbuox taux mbuo aac, saaix tiux nyei mienh hoqc ziangh hnyangx nyei daaih duqv zingh nyeic siepv-siepv nyei jiex mi'aqv. Mv baac Giduc mienh dongh haaix dauh jienh nyei caux ziepc zuoqv nyei saaix tiux weic mbuo sienx fim ziouc duqv zingh nyeic. Sienx Yesu Giduc nyei mienh caux fu-sux ninh taux meih nyei seix, taux meih nyei setv mueiz hnoi ziouc duqv yietc liuz nyei zingh nyeic yiem wuov tin-dorngh. Naaiv se ih hnoi yie gorngv nyei waac, hoqc dauh nyei waac, gorngv bun mbuo maaih dorngx orn hnyouv taux mbuo. Za'gengh longx haic oc. Fi^lipv^poi Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Baulo fin-saeng hnangv nor gorngv, baeng zaqc tiux taux zorqv duqv zingh nyeic nyei dorngx, se dongh Tin-Hungh heuc yie kaux Giduc Yesu mingh yiem gu'nguaaic duqv nyei zingh nyeic. Baulo fin-saeng, ninh se yietc weic fin-saeng ziepc zuoqv nyei hnamv Tin-Hungh, hnamv Ziouv Yesu. Ndaangc maengx ninh yaac maaih hnyouv oix zoux doqc jiu-baang, mv baac nqa'haav Ziouv Yesu zorqv ninh daaih, ginv ninh daaih zoux weic mbuo lungh ndiev mienh, weic yiem gitv lungh ndiev yaac weic ganh fingx Janx, weic zuqc Ziouv Yesu bun qaqv bun lingc ninh, ninh duqv buatc maaih norm ningv yiem wuov ndaangc zuov jienv ninh. Ging-Sou gorngv ninh aengx baeng zaqc nyei tiux mingh taux dorngx, oix zorqv duqv dongh norm zingh nyeic. Yiem naaiv baamh gen laanh laanh mienh saaix tiux nyei mienh, mbuo mangc taux hnangv jaax yie gorngv jiez gorn nyei waac wuov, laanh laanh mienh oix hoqc sin zaangc henv, sin zaangc heng, haih tiux mingh zorqv zingh nyeic. Mbuo buatc ninh mbuo yiem naaiv Meigaa deic-bung, maiv lauh maiv lauh ninh mbuo liepc daaih bun mienh mingh saaix mingh seng. Mbuo gorngv mangc gaax taux nqa'haav laai haaix dauh duqv mbu'ziex norm zingh nyeic. Maaih deix duqv, mbuo gorngv gold medal nor wuov, mbuo jangx duqv fai? Duqv jiem nyaanh oc. Maaih deix duqv nyaanh hnangv, maaih deix duqv hieqv hnangv, maaih deix duqv dongh hnangv. Mbuo jangx duqv fai? Gold medal, bronze medal, silver, la'kuqv mi'aqv. Mv baac maaih camv nyungc nyei. Mbuo hiuv nyei dongh deix naaic haih jiex, haih waaic, haih huv, haih zitc, haih mitc. Mv baac Baulo gorngv ninh oix mingh zorqv norm zingh nyeic yiem wuov tin-dorngh, mv waaic, mv huv, mv zitc. Se dongh naaiv aqv. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo dauh dauh jorm jienv hnyouv. Mbuo mangc taux maaih biaa norm zingh nyeic, dongh sienx Yesu nyei haengh douh, dongh Ziouv Yesu zorqv ninh mbuo daaih benx ninh lengc jeiv haengh douh, duqv buatc maaih zingh nyeic wuov tin-dorngh zuov jienv. Dongh deix Ging-Sou dengv taux gorngv gengh zien maaih zingh nyeic wuov tin-dorngh wuov nyungc. Yie longx-longx nyei zaah, longx-longx nyei mangc, longx-longx nyei dorh daaih dimv mangc gorngv yie zoux Tin-Hungh nyei gong, nqa'haav laai duqv haaix nyungc. Mbuo zoux Tin-Hungh gong nqa'haav laai maaih haaix nyungc zingh nyeic bun taux mbuo? Weic naaiv maaih biaa norm ningv zuov jienv wuov bun taux mbuo oc. Sueih mbuo banh zeic mangc gaax mbuo duqv haaix nyungc ningv. Da'yietv norm ningv dongh naaiv aqv, crown of righteousness, zoux horpc nyei ningv. Ningv torngv zuqc mi'aqv. Zoux horpc nyei ningv. Mbuo dauh dauh mienh, mbuo maaih zoux horpc nyei hnyouv bun taux Tin-Hungh, bun taux mbuo mienh muoz, bun taux baamh mienh, dongh norm zoux horpc nyei ningv, yietc norm ningv zuov jienv wuov tin-dorngh. Ging-Sou nyei waac gorngv, Ti^matv^tai Sou 4 zaang 8 yiemc, Ih zanc maaih norm ningv liouh jienv bun yie, dongh bun cing yie zoux duqv horpc wuov nyungc ningv. Taux wuov norm hnoi, baengh fim nyei siemv zuiz jien se dongh Ziouv oix zorqv wuov norm ningv zoux zingh nyeic bun yie, maiv daan bun yie hnangv, yaac bun yietc zungv hnamv ninh ziouc zuov jienv ninh aengx daaih wuov deix mienh. Aamen. Weic zuqc Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Baulo fin-saeng ninh duqv buatc wuov ndaangc nyei sic. Ninh duqv buatc Tin-Hungh duqv koi ninh m'zing, duqv buatc gorngv maaih norm ningv liouh jienv wuov bun ninh. Dongh naaiv norm ningv za'gengh longx haic ningv, mv zeiz dongh baamh gen bun nyei ningv. Ziouv Yesu Tin-Hungh ganh bun nyei ningv. Ninh gorngv maiv daan bun ninh hnangv, yaac bun yietc zungv sienx ninh nyei mienh. Zeiz hnangv, mbuo zueiz jienv naaiv yietc zungv sienx Yesu Giduc nyei mienh, mbuo yaac duqv caux jienv. Zeiz nyei fai? Aamen oc. Naaiv se da'yietv norm ningv, mingh gorngv zoux horpc nyei ningv. Zoux horpc nyei ningv. Mbuo mangc taux da'nyeic norm ningv, incorruptible crown, maiv haih waaic nyei ningv. Da'nyeic norm ningv dongh maiv haih waaic nyei ningv. Naaiv baamh gen nyei ningv haih waaic, haih jiex sioux, janx-zaqc haih nimc. Mv baac tin-dorngh bun daaih nyei ningv maiv haih waaic. Yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 9 zaang 25 yiemc, saaix tiux nyei mienh dauh dauh oix zuqc gunv ganh, hoqc ganh nyei sin henv, weic duqv norm ningv. Ningv yaac haih waaic nyei, mv baac yie bun zoux weic duqv yietc liuz maiv haih waaic nyei ningv. Baulo fin-saeng ninh gorngv, norm baamh gen naaiv nyei ningv haih waaic nyei. Mbuo tiux, mingh tiux duqv daaih nyei ningv yaac haih waaic nyei. Dongh naaiv norm ningv naaiv, mbuo buatc hungh diex hungh maaz, mbuo naaiv Meigaa bung hungh diex mv ndongx hungh ningv oc, mv baac dieh norm 国家 naaic ndongx hnangv England deic-bung oc, ninh mbuo ndongx jienv ningv. Yiem naaiv baamh gen norm ningv naaiv haih waaic nyei oc. Janx-zaqc haih nimc nyei. Meih bouh oix zuqc hei hengv bouh, bungx zuqc ndortv ninh waaic mi'aqv. Dongh norm ningv naaiv mv waaic, dongh Tin-Hungh Ziouv Yesu bun daaih norm ningv naaiv maiv waaic. Yietc liuz, yietc liuz duqv ndongx, yietc liuz duqv longc, yietc liuz duqv buatc dongh naaiv norm ningv aqv. Baulo fin-saeng gorngv heuc mbuo zuqc saaix tiux yiem naaiv baamh gen oix zuqc tiux taux duqv maiv haih waaic nyei ningv. Mbuo sienx Yesu mienh ih hnoi mbuo zueiz jienv naaiv, dauh dauh mbuo zuqc saaix tiux zorqv dongh maiv haih waaic nyei ningv. Zeiz hnangv. Aamen. Naaiv se da'nyeic norm ningv. Da'faam norm ningv se crown of life, ziangh maengc ningv. Ziangh maengc nyei ningv, dongh naaiv norm ningv aqv. Yiem Lorqc Yaangh Ging-Sou 2 zaang 10 yiemc, mv baac oix zuqc sienx wuonv taux daic, yie ziouc ceix ziangh maengc nyei ningv bun meih. O, mbuo haiz nyei oc. Naaiv norm ningv se gorngv haaix dauh sienx taux daauh taux mueiz, Maiv dungx cuotv Yesu, maiv dungx cuotv Tin-Hungh, maiv dungx mingh zaangc mienv, maiv dungx mingh zoux waaic, maiv dongh naaiv meih sienx taux nqa'haav laai, dongh naaiv norm ningv aqv, liouh jienv bun meih sienx taux meih taux nqa'haav laai wuov nzunc qiex, duqv bieqc taux tin-dorngh guoqv. Dongh naaiv ziangh maengc nyei ningv meih zuqc haih duqv aqv. Mv baac se gorngv haaix dauh sienx gau Yesu, mbienv hnyouv, guangc mingh cuotv mingh, maiv sienx aqv, mbuo maiv duqv norm ningv oc. Maiv duqv norm ziangh maengc nyei ningv oc. Naaiv se ziangh maengc nyei ningv. O, za'gengh a'hneiv haic, mienh muoz-doic aac, weic zuqc Yo^han zoux Yesu nyei sai-gorx, ninh yaac duqv buatc naaiv norm ningv, ziangh maengc nyei ningv, liouh jienv wuov, bun caux mbuo yietc zungv sienx nyei mienh. Za'gengh a'hneiv haic, mienh muoz-doic aac, mbuo zuqc zuov jienv sienx taux mbuo nyei seix jiex, mv dungx guangc, maiv dungx cuotv mbuo nyei Ziouv Yesu. Maiv gunv mbuo nyei maengc ndongc haaix aqc, buangh zuqc seix hnyouv sic ndongc haaix mienh gengh borqc, mv baac mbuo sienx taux nqa'haav laai, sienx taux mbuo taux nqa'haav laai nzunc qiex, mbuo duqv ziangh maengc nyei ningv. Naaiv se da'faam norm ningv oc. Mbuo mangc taux da'feix norm ningv. Da'feix norm ningv ninh gorngv crown of glory, njang-laangc nyei ningv. Dongh naaiv norm njang-laangc nyei ningv se Baulo, mv zeiz Baulo, Bide. Bide duqv buatc. Bide se dongh Ziouv Yesu ginv ninh daaih zoux norm la'bieiv, zoux norm ndiouh. Ninh oix zuqc zaangv jienv Yesu mengh dauh, oix zuqc zaangv jienv bun yietc zungv yietc guanh sai-gorx. 12 dauh haengh douh se Ziouv Yesu bun ninh zoux bieiv dorh wuov guanh. Mv baac hnangv jiex daaih nor leiz-baaix yie gorngv, ninh yangh wuon-menc mv baac buatc wuom-laangc. Ninh gamh nziex daaih ziouc ndortv jienv njiec, zemh jienv njiec. Ninh aengx maiv laengz maiv nyiemc Yesu buov nzunc, jangx duqv nyei fai? Ninh gorngv, Ziouv aah! Yie caux jienv meih daic yie yaac daic duqv. Mv baac nqa'haav laai ninh, Ziouv Yesu gorngv, Meih zungv maiv nyiemc yie buov nzunc. Nqa'haav laai za'gengh cuotv daaih. Ninh hiuv duqv ninh ziqc zuiz Ziouv, ninh dorngc Ziouv, ninh ziouc nyiemv duqv kouv haic. Tov Ziouv Yesu guangc ninh nyei zuiz. Ziouv Yesu aengx zipv ninh daaih zoux ninh kuv gong. Ninh duqv buatc, ninh gorngv, Bide da'5 zaang da'4 yiemc, Taux Giduc dongh goux ba'gi yungh nyei domh Ziouv daaih wuov zanc, meih mbuo ziouc duqv maiv haih mitc nyei njang-laangc ningv. Se taux Ziouv Yesu aengx daaih da'nyeic nzunc, taux nqa'haav laai, mbuo yietc zungv yiem Ziouv nyei nza'hmien nyei ziangh hoc, Bide gorngv, Ziouv Yesu oix bun naaiv njang-laangc nyei ningv. Njang-laangc nyei ningv, mbuo maiv hiuv duqv ndongc haaix nzueic, ndongc haaix njang-laangc. Naaiv se nyungc zeiv hnangv oc. Fangx zeiv naaiv maiv zeiz hnangv nor. Taux wuov gauh nzueic naaiv 100 gouv cuotv mingh gaax. Dangh mbuo gorngv norm baav naaiv nziex mv nzueic, yie duqv zuqc norm meih mv oix. Nza'heix mbuo gorngv, Ov, norm naaic mv nzueic, yie mv oix. Mv baac taux wuov zanc nzueic haic nyungc. Naaiv baamh gen, baamh mienh buoz-zaux zoux daaih hnangv maiv nangh nzueic nyungc. Hnangv mbuo congx-congx nor, dauh baav congx daaih ga'nzueic, dauh baav congx daaih mv nangh ndongc dieh dauh nzueic wuov. Hnangv nor oc. Naaiv baamh gen nyei ningv hnangv maiv nzueic lorqc. Taux wuov gengh njang-laangc nyei ningv maiv duqv ndongc haaix nzueic mbuo maiv hiuv. Gaax jiex mingh wuov kang da'hmz norm ningv, mbuo gorngv crown of rejoicing, orn-lorqc nyei ningv. Norm naaiv benx orn-lorqc nyei ningv oc. Mbuo sienx Yesu mienh jangx jienv Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'2 zaang 19 yiemc, Ziouv Yesu aengx daaih wuov zanc, haaix nyungc bun yie mbuo maaih lamh hnamv, zoux haaix nyungc bun yie mbuo orn-lorqc, yaac bun yie mbuo a'hneiv weic zoux yie mbuo nyei ningv, se meih mbuo maiv zeiz. Naaiv norm ningv se orn-lorqc nyei ningv, dongh mbuo yiem jienv Ziouv Yesu nza'hmien. Mbuo duqv buatc mbuo nyei Ziouv Yesu, duqv buatc mbuo Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac duqv buatc mbuo. Dongh norm hnoi aqv, yietc zungv a'hneiv haic, njoux mbiouh mbiouh nyei yiem Tin-Hungh nza'hmien, yiem wuov tin-dorngh a'hneiv haic. Mbuo gorngv orn-lorqc nyei ningv dongh naaiv aqv. Mienh muoz-doic aac, gengh orn-lorqc haic taux wuov hnoi. Mbuo dauh dauh bouh nzormc mbuo nyei ningv yiem Ziouv Yesu nza'hmien. Mbuo za'gengh a'hneiv haic, mienh muoz-doic aac. Yiem naaiv baamh gen mbuo jangx jienv oc. Mbuo weic Ziouv Yesu zoux gong kouv, mv baac Ziouv Yesu maiv la'kuqv mbuo lorqc. Taux mbuo, mbuo duqv zingh nyeic nyei yiem Tin-Hungh nza'hmien. Yiem naaiv baamh gen maaih ziex norm dorngx mbuo mv duqv zingh nyeic, mv baac taux mbuo zoux taux nqa'haav laai mbuo duqv zingh nyeic yiem Tin-Hungh wuov. Mbuo maaih ziex nzunc mbuo weic taux mbuo gorngv mbuo maaih jiu-baang, mbuo zuqc dongh hnyouv dongh eix cuotv fim fongc horc zinh nyaanh zoux Ziouv nyei gong, fongc horc daaih oix maaiz leiz-baaix dorngh. Naaiv mbuo ndortv ziex cin ziex cin nyei weic Ziouv nyei gong. Taux wuov zanc mbuo za'gengh duqv orn-lorqc haic, dongh Ziouv Yesu gorngv, meih zoux weic yie. Naaiv se meih nyei ningv aqv. Mbuo jangx jienv oc. Taux wuov zanc mbuo haih maaih naaiv nyungc jiex mingh kang, Ziouv Yesu ganh gorngv nyei waac oc. Mbuo muangx oc. Ziouv Yesu gorngv weic Yo^han, Yo^han ninh duqv buatc Ziouv Yesu ganh gorngv joux waac. Ninh gorngv, Laauc Yaangh Sou 22 zaang 12 yiemc, Yesu gorngv, Mangc maah! Yie oix daaih siepv aqv. Yie oix dorh jienv yie nyei zingh nyeic daaih ei gorqv-mienh zoux nyei sic winh bun ninh mbuo. Mbuo haiz fai? Naaiv Ziouv Yesu ganh gorngv oc. Mbuo yiem naaiv baamh gen, mbuo oix zuqc zoux weic Ziouv. Mbuo zuqc dongh haaix nyungc mbuo haih zoux duqv, mbuo zoux weic Ziouv. Yiem naaiv gong gu'nyuoz fu-sux Tin-Hungh nyei gong, mv gunv zunh doz fai orn hnyouv waac fai daux gaux weic mienh fai dorh nzung fai njaaux Sunday school fai yiem wuov ndiev bungx saauh fai siou fongc horc fai nyei gong fai nyungc-nyungc gong, zouv nyanc ceix hopv nyei gong, mbuo zoux nyungc-nyungc zoux weic mbuo nyei Ziouv Yesu, weic ninh nyei gong, maiv zeiz weic ganh wuov nyungc, weic taux Tin-Hungh, weic taux zuangx mienh. Dongh naaiv aqv, Ziouv Yesu gorngv mbuo zoux weic yie. Nqa'haav laai yie winh bun meih mbuo naaic. Jangx jienv taux wuov norm hnoi, Ziouv Yesu ganh zorqv ningv daaih gan mbuo ndongx. Taux hnoi Ziouv Yesu ganh zorqv naaiv norm ningv daaih bun mbuo. Mienh muoz-doic aac, yie orn hnyouv mbuo, yie ganh yie duqv buatc wuov nyungc. Yie ganh yie duqv buatc naaiv norm ningv. Weic zuqc yie jiez gorn zoux Tin-Hungh gong maiv lauh, maaih dorngx jiu-baang naaiv gong camv nyei, maaih dorngx la'nyauv nyei. Yie maaih dorngx kuonx hnyouv camv nyei weic taux Tin-Hungh gong. Hnangv haaix nor haih dorh, haih goux naaiv guanh Tin-Hungh bun dongh yie oix zuqc goux, oix zuqc mangc nyei. Yie nzauh haic, yie kuonx hnyouv haic. Maaih ziex nzunc yie gorngv nziex zoux maiv duqv. Yie oix zuqc guangc mv fai nziex zoux mv mingh, mv baac yie tov Tin-Hungh, Ziouv Yesu ganh buatc tin-dorngh nqoi, guaaic tin-dorngh open up, nqoi daaih buatc Ziouv Yesu yiem wuov tin-dorngh njiec, bouh jienv yietc norm domh ningv njiec. Njiec daaih nyei ziangh hoc ninh nyei hungh weic yiem mv bung. Maaih i dauh fin-mienh souv jienv yie, baav jienv, weic zuqc Ziouv Yesu naaic cing-nzengc haic. Ninh taux mbuo ga'hlen, mbuo zungv haih ndaix nyei nyungc, haih nzin nyei wuov nyungc. Ninh za'gengh njang-laangc haic. Yie mangc jienv ninh bouh jienv ningv jiex nyei ga'hlen, ninh zueiz njiec domh, ninh nyei domh weic zueiz njiec. Fin-mienh ziouc gorngv mbuox yie, Meih zoux weic Tin-Hungh nyei gong, meih zoux taux nqa'haav laai, meih duqv naaiv norm ningv. Naaiv se fin-mienh hnangv nor gorngv bun yie muangx, weic zuqc yie ganh nyei m'zing yie yaac duqv buatc. Hnangv nor, zoux Tin-Hungh nyei gong mienh maaih ziex dauh mv deix haengh douh, ninh mbuo yaac duqv buatc dongh naaiv deix ningv za'gengh zien maaih yiem wuov tin-dorngh zuov jienv. Hnangv nor cingx daaih njiec yiem Ging-Sou, oix njaaux taux ninh nyei haengh douh, njaaux taux ninh nyei sai-gorx, njaaux taux mbuo maaih buonc zoux Tin-Hungh nyei gong mienh. Tin-Hungh mv la'kuqv mbuo zoux nyei kuv gong yiem naaiv baamh gen. Maaih ziangh hoc mienh mangc maiv buatc, mv baac Tin-Hungh mangc duqv buatc nyei. Maaih ziangh hoc mienh zieqv mv duqv, mv baac mbuo Ziouv Yesu zieqv duqv mbuo nyei. Ninh mv bung ndortv wuov nyungc. Jangx jienv naaiv oc, mv dungx namx hnyouv yiem Tin-Hungh nza'hmien. Gengh mbuoqc horngh haic dongh haaix dauh nyiemc mau ninh mbuo nyei maengc zipv Yesu Giduc zoux Njoux Ziouv, maiv daan duqv mingh tin-dorngh hnangv, mv baac duqv weic Giduc liemh zingh nyeic duqv caux jienv. Mienh muoz-doic aac, mbuo maiv daan duqv mingh tin-dorngh hnangv, liemh zingh nyeic duqv caux jienv. Gorngv taux naaiv yie gorngv diuh gouv bun mbuo muangx. Maaih dauh butv-zoih mbuov, ninh maaiz duqv dauh bou daaih tengx ninh zoux gong, tengx ninh zoux yietc seix, zoux lauh haic aqv. Se gorngv dauh butv-zoih mbuov gorngv, Aav, dauh bou naaiv gengh tengx yie zoux gong lauh haic aqv. Yie zuqc winh haaix nyungc zingh nyeic bun ninh? Maaih hnoi ninh ziouv ziouc cuotv mingh maaiz duqv norm siang-biauv, lorz nyungc-nyungc daaih an nzoih gu'nyuoz. Liuz ninh nzuonx daaih, ninh mbuox ninh nyei bou, Njang hnoi meih mv dungx zoux gong oc. Meih caux yie mingh, cuotv mingh nziaauc dangh. Taux hnoi taux zanc ninh gengh dorh jienv ninh bou mingh taux naaiv norm dorngx, mangc buatc yietc norm siang-biauv. Ninh ziouv korv gaengh bun ninh bieqc mingh. Ninh bou gorngv, Domh ziouv aac, naaiv haaix dauh nyei biauv? Ninh domh ziouv dau, Naaiv se meih nyei biauv aqv. Forv-zeih ninh jiu bun jienv, Yiem ih hnoi mingh meih duqv norm siang-biauv. Naaiv benx meih nyei aqv. Meih yaac mv zuqc tengx yie zoux bou aqv. Ih hnoi meih duqv norm siang-biauv benx meih nyei. Ninh a'hneiv haic gueic njiec, nyiemv nyei nyiemv yiem ninh domh ziouv nza'hmien. Hnangv nor, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo nza'heix gorngv nqa'haav hingv mbuo taux tin-dorngh mv maaih dorngx yiem fai? Ziouv Yesu gorngv ninh ganh mingh mbenc tin-dorngh gomv domh biauv bun mbuo yiem mv zeiz? Taux wuov hnoi, Ziouv Yesu bun mbuo dauh dauh duqv norm domh biauv yiem wuov tin-dorngh. Mbuo hneiv nyei fai? Hneiv gorngv Aamen. Gengh mv dungx namx hnyouv. Nqa'haav laai mbuo mangc taux nyei waac hnangv nor oc. Baac biaa nyungc dongh jangx mbuo gorngv jiex daaih naaiv, biaa nyungc ningv. Jangx jienv oc, setv mueiz waac gorngv maaih biaa nyungc ningv Siang-Ging-Sou gorngv taux bun sienx Yesu nyei mienh maiv haih waaic nyei ningv, orn-lorqc nyei ningv, zoux horpc nyei ningv, njang-laangc nyei ningv, ziangh maengc nyei ningv. Sienx Yesu Giduc nyei mienh duqv zipv zingh nyeic yiem wuov tin-dorngh. Naaiv fai mbuo yietc zungv gorngv Aamen. Ziouv ceix fuqv bun mbuo duqv haiz Tin-Hungh waac, mbuo lomh nzoih gapv hnyouv daux gaux oc. Ziouv aac, dor-ziec Tin-Hungh, laengz zingh haic meih Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo yiem naaiv baamh gen, yie mbuo haaix zanc qiemx zuqc Ziouv. Yie mbuo zoux weic Ziouv, yie mbuo fu-sux Ziouv, maaih ziex yiemc gong yiem naaiv jiu-baang, zoux fin-saeng gong, zoux jiu-baang mienh gox gong, zoux buangh-buoz gong, dorh nzung mienh nyei gong, fongc horc nyei gong, zoux goux zinh nyaanh nyei gong, njaaux Sunday school nyei nzung, dorh baaux nzung nyei guanh nyei gong, maaih tengx bungx saauh nyei gong, maaih tengx mangc fu'jueiv gong, maaih deix, Ziouv aac, maaih deix daux gaux weic mienh, maaih deix zoux nyanc zoux hopv, maaih deix lengc jeiv fongc horc gapv zinh gapv nyaanh nyei gong. Nyungc-nyungc gong, Ziouv aac, yiem naaiv baamh gen yie mbuo yietc zungv zoux weic Ziouv. Taux nqa'haav laai hnangv Ging-Sou gorngv nor, maaih domh zingh nyeic zuov jienv yiem wuov tin-dorngh, bun taux Ziouv nyei naamh nyouz, bun taux Ziouv nyei fu'jueiv. Ziouv aac, weic naaiv yie mbuo mv namx hnyouv. Weic naaiv yie mbuo gan longx yie mbuo Tin-Hungh. Weic naaiv yie mbuo ziepc zuoqv nyei zoux Ziouv nyei gong, zoux taux nqa'haav laai, taux nqa'haav laai nzunc qiex, zoux duqv bieqc tin-dorngh guoqv, duqv buatc yie mbuo Ziouv Tin-Hungh hmien doix hmien. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex oc. Dengv Yesu Giduc yie mbuo daux gaux. Aamen. Aamen. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv oc. Jiex mingh mbuo aengx daux gaux weic baengc nyei mienh. Jangx jienv oc dangh.